tout faire Wir sollen auch alles tun, pour arriver à la perfection. auch gereinigt zu sein. Alors dans là, nous allons toujours chercher à être purs, à être saints devant notre Seigneur, notre In Maître. diesem Weg. Und Gott reinigt uns durch seine Worte. Und wir tun alles, auch wir selber, weil wir möchten auch gereinigt werden, wie unser Herr heilig ist. Parce que Dieu viendra prendre des personnes qui seront saintes et pures. Weil Jesus kommt bald. Kommt, holt nur die Menschen, die Heiligung im Leben haben, die heilig sind und ohne Sünde sind, pur sind. Je sais que si nous sommes déjà prêts, Dieu va nous venir. Beaucoup même, si Dieu voit que celui-là a atteint la perfection, il est venu à Saint-Pire, il est prend, il est mort. Amen. Vous pleurez. Deswegen, wenn Gott schaut in seine Kinder, sieht, du bist langsam pur. Wenn du kommst in diese Statue, wie Jesus Christus pur zu sein, deswegen viele Gotteskinder, Gott kommt, holt seine Kinder. C'est ça aussi. Manchmal wir können weinen, ça, aber Gott holt seine Kinder. C'est ça le combat du disciple. Das ist der Kampf für eine junge Christ zu sein. Être vraiment saint. Du willst auch heilig zu sein, Peut-être wie moi, deine Vater je heilig suis à ist. 50%. Vielleicht ich bin in 50% heilig. Ça reste encore 50%. Vielleicht es werden mir noch 50%. Je fais un effort Ich gebe Gas. pour abandonner tous les péchés là qui me poussent à Ich pécher. gebe Gas für ganze Sünde, was mich hängt. Alle zu verlassen, auch mein Gott zu Mais je ne gefallen. peux pas, il y a beaucoup de chrétiens qui se plaignent à vivre dans les péchés. Aber ich sehe wirklich, ich bin manchmal traurig, ich sehe viele Christen, sie freuen sich in der Sünde, in der Matsche, Sünde zu leben. Un vrai chrétien veut dire Eine wahre Christen, eine junge Christus, il regrette les péchés qu'il fait. schämt sich in der Sünde. Schämt sich auch. Wieso habe ich das Comme gemacht? apôtre Paul, Wie Apostel Paul. si je veux faire le bien, je fais toujours le mal. Ich will die guten Dinge machen, aber ich tue immer die Fehlersachen, die falschen Sachen. Donc apôtre Paul, au début, il voulait faire le bien, mais le mal venait toujours. Il est regretté de mais qu'est-ce qui peut me délivrer de ça? Und Apostel Paul am Anfang in seiner Bekehrung, in seiner Mission, wollte mehr gute Dinge machen, aber manchmal macht die Fehlersache. Und hat sich geschämt und gesagt, Gott, wer kann mich befreien, diese Sünde, diese Fehler? La Bible nous dit, sans la sanctification, personne ne verra l'éternel. Amen. Die Bibel sagt, ohne Heiligungsleben, niemand kann Gott hierher sehen. C'est pourquoi, frère, Deshalb, mein nous Bruder tous, und moi Schwester, aussi, wir alle, ich die Erste, nous cherchons wir suchen chaque jour la sanctification. Tag und Nacht das Heiligungsleben zu leben. Parce que par Weil la chair, peut-être les gens peuvent me voir, mais je ne pêche plus. körperlich die Menschen kann nicht sehen, ich sünde nicht mehr. Chacun sait comment là où il est. Jeder weiß, wo wohnt bei ihm zu Hause. Même pas charnellement, mais spirituellement. Auch geistlich, jeder weiß, was tut in seinem Geist. Quelles sont les choses, les mauvaises pensées que tu as Was die dans schlechte ton esprit? Gedanken hat in deinen Gedanken. In deine geistlichen Gedanken. Peut-être tu es déjà adultère Vielleicht du bist schon dans le passé. Hugerei in deinen Gedanken schon. Parce que Jésus a dit que Aber körperlich du hast noch nicht gemacht. Aber in deinen Gedanken celui du qui bist dans schon. ses pensées, dans ses cœurs, regarde une femme d'autrui pour la voir, il a déjà péché dans son. Weil Jesus hat gesagt, wenn jemand schaut schon eine Frau in seine Gedanken, diese Frau zu haben, aber hatte sogar nicht Aktion gemacht, aber körperlich in seinen Gedanken, in seinem Geistlich, ist schon mit ihm was gemacht. Parce que par exemple, si je vais tuer, Wenn ich will jemand tot, si je n'aime pas notre frère le petit là, wenn ich hasse diesen Bruder, je vais d'abord le commencer par ich fange schon mit meinen Gedanken. c'est le péché. Dieser Bruder, ich hasse ihn. Qui on se rappelle, ah, comment mon frère? Aber wenn wir treffen uns, wie geht es dir, mein Bruder? Déjà dans mon cœur, Aber in meinem Herzen sagt, ich hasse diese Menschen. il est déjà voir. Ich hasse diese Schwester da.
Aber Gott sieht das, was immer du denkst. D'abord, tu pêches spirituellement. Aber du sündest schon geistlich Après, selbst. un jour, ça va se manifester charnellement. Aber einen Tag, du sollst das Aktion machen. Je Körperlich. vois notre frère, je vais aller dans sa maison avec mon couteau. Und ich komme meinen Bruder zu besuchen. Après, je le mets, je le tue. Und dann ich stecke die Parce que j'ai déjà commencé. weil ich habe das schon geplant habe, meine Gedanken. Après, je l'ai fait manifester par la chair. Und ich kann das körperliche Aktion zeigen. Aber im Geistlich habe ich schon früher gehabt. Donc nous péchons par la chair et par l'esprit. Und wir sündigen körperliche, auch geistliche. C'est pourquoi la Bible nous dit, Deswegen die Bibel sagt notre uns, esprit unser et Gedanke, notre corps, unser Seele, notre corps unser Geist, unser Körper, doit être conservé es soll geheilt, avec heilig sein, jusqu'à l'avènement de Jésus-Christ. bis Jesus Christus zurückkehrt. Donc nous allons tout faire, Meine Körper, meine Seele, mein Geist corps soll et heilig esprit, sein. de bien les conserver. Wir sollen das gut halten, bis Jesus Christus zurückkehrt. Parfois ça vient, on dit Seigneur, aide-moi. Manchmal kommt Die mauvaises pensées arrivent, non, non, non. diese schlechte Gedanke in Jesu Namen, verlass mich, geh raus, in Jesu Namen. Amen. C'est pourquoi il ne faut pas faire une histoire à une personne que tu ne connais pas. Du kannst nicht eine falsche Zeugnis geben, eine Geschichte erfunden, von jemandem zu verletzen. Tu ne Oder connais ein pas, Messer zu mais stecken. c'est là, il est comme ça, il est volé, il est prostitué. Dieser Mann da, er ist eine Hexer, diese Frau da, er ist das, er ist eine Hugerei oder er ist eine Diebe. Und wirklich ist nicht, du findest nur eine Geschichte. On va aller à für 1 jemanden. Corinthiens chapitre 7, verset 1. Corinthus. 1 Corinthiens. Qu'est-ce que 1 Corinthiens nous dit? 14 bis 18. 18. Fangen wir jetzt mal am 2. Korinthus. Ne vous mettez pas avec les infidèles sous un joug étranger. Car quel rapport y a-t-il entre la justice et l'iniquité? Ou qu'y a-t-il de commun entre la lumière et les ténèbres? Quel rapport y a-t-il entre Christ et Bélial? Ou quelle part a le fidèle avec l'infidèle? Quel rapport y a-t-il entre les temples de Dieu et les idoles? Car nous sommes les temples de Dieu vivant. Comme Dieu l'a dit, j'habiterai et je marcherai au milieu d'eux. Je serai leur Dieu et ils seront mon peuple. C'est pourquoi sortez du milieu d'eux et séparez-vous, dit le Seigneur. Ne touchez pas à ce qui est impur et je vous accueillerai. Je serai pour vous un père et vous serez pour moi des fils et des filles, dit le Seigneur. Alléluia. Donc séparons-nous. Les frères qui marchent dans les péchés, qui ne veulent pas se convertir. Amen. Si tu vois quelqu'un là t'amène À voler. à voler, à faire des bêtises, et tu lui dis non, moi frère, si tu veux qu'on marche ensemble, il faut que c'est ne veut pas que tu le dises. Amen. Die Bibel sagt uns, wir sollten uns trennen mit der falschen Bruder, falschen Geschwistern. Die fürchtet nicht Gott, sein Leben ist nur in der Sünde. Wir müssen mit diesen Leuten trennen. Parfois nous avons l'amour là. Manchmal wir haben diese Non, falsche non. Liebe, zu sagen, ich liebe ihn, trotzdem er klaut, ich bleibe immer mit ihm. Das ist gefährlich, das ist eine Lebensgefahr. Mettez les mangues pourries ensemble avec les mangues qui sont bonnes. Nimm mal eine C'est Mango mangue. oder Orange, Faire ist pourrir les oranges, verboten. une orange, une seule orange qui est pourrie, Lass mal nicht andere, die mettez-les gute sind. Dann lass ensemble avec 100 oranges qui das sont eine Woche vraiment lang bonnes. oder 2 Wochen, dann siehst du Si. der Resultat. Une seule orange va contenir tous les... Les autres. C'est pourquoi c'est notre vie, c'est notre vie. Das ist unser Leben, das ist meine ewige Leben. Dans 15 ans, peut-être dans 10 ans, on va mourir. Vielleicht in 15 Jahren oder 10 Jahren. On ne sait pas où nous irons. Jeder weiß nicht, wo du befindest. Si nous mourons, c'est fini. Wenn Ça, du c'est- stirbst, das ist schon vorbei. Si tu n'es pas saint, Wenn du bist nicht si tu n'es heilig, pas plus devant Dieu, wenn du bist nicht bereit vor Gott, tu es malheureux. du bist Toute l'éternité va passer trauriger ça dans l'enfer. Menschen.
Dein ewige Leben, du bringst das in der Hölle. C'est pourquoi Deswegen. il faut que nous prenions des décisions difficiles ici. Eine Entscheidung, eine schwierige Entscheidung treffen. Même si son cœur Egal, ne fait pas d'infini, donc frère, je t'aime, je ne peux plus marcher avec toi. Du kannst, wenn ich die Menschen sagt, Bruder, ich liebe dich gerne, aber ich kann nicht mit dir nicht mehr wandeln. Tu sais qui est ma copine? Ich weiß, meine Copine, Freundin oder Freund. Comme Genau. la Bible interdit. Die Bibel sagt verboten von der Rugerei oder Freundin Je ne zu veux haben. plus marcher avec toi. Ich will nicht mehr mit dir zusammengehen. Weil das ist eine Sünde von Gott. Ich will nicht jemand Je vais verpassen. attendre jusqu'à ce que j'aie ma femme. Ich warte, bis der Zeit kommt, wenn Gott mich eine Frau schenkt. Alléluia. Amen. C'est ça la sainteté. Das ist ihr Heiligungsleben. Eine schwierige Entscheidung zu treffen. Comment Dieu a tué beaucoup de Juifs, des Israélites là au désert? Wie kannst du denn vorstellen, Gott hat die Israeliten von Ägypten befreit, von der Hand von De Pharao. l'impureté. Aber er wusste und er hat viele Israeliten ermordet. C'est pourquoi, frères et sœurs, Durch die Sünde. Deswegen, mein Bruder und Schwester, cherchons, même si ça nous fait mal, manchmal das tut cherchons uns weh. la sainteté. Suchen das Heiligungsleben zu leben. Si tu vois que cette chose n'est pas bonne, dis non. Du siehst, das ist nicht gut. Sag Même nein. si tout le monde va là-bas, dit que c'est bon. Egal, alle Si Dieu Menschen sagen, t'éclaire, das tu ist dis non. gut, wer kann dahin gehen? Du sagst, nein, das mache ich nicht. Alles kann gehen, aber ich gehe nicht dahin. Oder mache Parce ich que mache das sowas tu es nicht. disciple de Jésus. Weil du bist junge Christin. Si tu vois une assemblée Wenn du siehst eine Gemeinde, où il y a toujours des péchés, des frères qui marchent dans les péchés, les sœurs dans les péchés, même les pasteurs, les diacres et tout, et toi qui es là-dedans. aber wenn du siehst eine La Gemeinde, Bible nous, il faut sortir. wenn du siehst eine Gemeinde, sogar wir haben gerade gelesen, Tu sors, tu dis non, non, cette assemblée-là, si je continue, in dieser Gemeinde, wenn er weitergeht, ich kann meine Leben verloren. tu dis vraiment, frère, sœur, je ne viens plus, ça, je ne vois pas. Il n'y a pas la parole, Dieu n'est pas là. Du kannst selber sagen, in diese Gemeinde geht, Gott ist nicht dabei. On vous prêche seulement, oh, si, tu veux les robes, viens à Jésus ici. Tu veux le mariage, viens ici. Tu veux la prospérité, être millionnaire. Non, non, c'est pas. Tout ça va rester, tout ça va Alle rester. die Sache körperliche, materiell, das bleibt auf Erde. Aber wenn du siehst, in diese Gemeinde, wo du gehst, Diakono oder die Brüder und die Schwestern, sie lieben sich da, Freunde, Freundinnen. Sie haben schon Kinder, sie haben schon diese Gemeinde verlassen. Qu'est-ce que nous devons encore chercher? Was kann wir noch weiter suchen? Nous avons eu la grâce d'être en Europe. Wir haben diese Gnade in Europa zu sein. Tu ne peux pas dormir sans manger. Du kannst nicht verhungern, zu schlafen, ohne Essen. Il y a quelque chose un endroit pour dormir. Du hast einen Platz zum Schlafen, Il y a ton boulot. du hast eine Même si Arbeit. tu gagnes peu,